Hello, sopite ho. Nabonchauvin kangailutnau salam kahin bol masapen e. Tunia hi Lungdon Kana Mitlhi ti la chu kahin sahdoh ding ahin. Chumasang chun, chamcha houlimna hin nei inge kating. Ka YouTube channel a eina mu uvin, Phaikoh kagaphahna, na. Mun dangdang kachena ho jong kavetsah in, chuho lah a Phaikoh kachena hi, kei jong nasatah a kakipana ahin. Amun a um relief camp a um sopi Burma a pat a hung galjam ho chu, ipi ham, akipana diu, adangnouna diuvin sum le pai pe jou hih jongleng, vahchoi la jong kasahpeh in, chule thun jong katilkhouvin. Hiche ho kabol thei sun kagabolna ahin, mun dangdang kachena sangin kei jong nasatah in kakipah in. Gal nei cheh ihiuvin, Burma hintin, ahilouleh Manipur hijongle. Ahinla, amaho toh kakihoulimna a asei khat u chu, Manipur a chu seineona ahipon, tol lam bou a nakitham u ahi na. Burma a vang chu tol lam bou hilouvin, chunglam a pat a jong, lenna a hi bom asekhom u, ti ho asei uvin. Nasatah a amahon jong gal atoh u ahin, in lap tamtah pi hi ahung galjam un, Phaikoh ten jong lunglen tah in, in asahpeh uvin, hitichun relief camp, thupi tah in tiute, lentah khat in abol uvin. Kaikhom anom in, ajeh chu, ipi ham, ahouin u neocha ahin, punggin dahgin masangin, houin mai a mi adim jitan. Akhomite ho jong houin kai, ipi ham, houin kaisah lou khop ti ding ham. Houin neo ahi jeh a chu relief camp ho, punggin masanga, dahgin masanga, ahung kikhop u le, khomite atamjo hi houin kai talou ti tobang hin aumin. Houin kai athanom uvin, Pathen thu alunglutpi uvin. Hiche kakipana chu kasei jou pon, amaho lah a kadindoh a thu kasei chu ahin. Kalungna chimlouna neo khat chu ipi ham itile, hithei henlang, open ti ding ham, sound system hi kipoh henlang, achung uva, ipi ham, naphatong nom um henlang na, ei chu la chu chu kijou lou ding ahin. Sound system lentah khat hi kipoh henlang, Advent Christmas ti ding ham, nomtah in, abonchauva hop hin thu kisei la kisa jou le ti chu kalunga aumin. Ahi chu houin a hung kikhom hi, pam langa jong touna kidon uvin hijongle, mi chu, hop thum a, hop ni bep ti da, hop khat bep ti da, mi themcha bou hi kai u hin hijongle, houin chu adim jingin na. Hichun, koi tobang ahung kai nom vanga, touna kichang lou ding ti tobang khat a, hung lou jong um ding ahin. Hichun, ipi ham, open space ti ding ham. Khat hin lentol khat ahin, amaho lentol jong hoitah anei u ahi talhonin. Hiche lentol a chun thu le lan kimanpi le ti hi kalungna chimlouna neocha khat kaga sei hin. Kakipana, abana kasei be nom chu, kakilhonpi teni, ka u Seiboi hin, ka u Kim ahin. Amani, Pu Gaokipha le Pu Seiboi Singsit ahin. Ama teni toh kakilhon ahin. Amani in ngailutna neitah in relief camp a um ho chu avoujang net lhonin. Hichun ken thu le la a katilkhou ban uva, amanin, relief camp a um ho chu 20,000 ape lhonin. 20,000 ape lhon gu hilouvin jong Christmas, naneh khom diuvin bong khat kei minin ana holin tin, Seiboi Haokip le ajinu ahung kitem lhonin. Hitichun bong khat jong amani mina aneh khom diuvin thu aseiyin. Hitobang kiphalna neitah, lunglen tah khat toh Pathen in eisolin kahen. Hichun amaho, amani chunga jong kipa thu kaseiyin. Chuchu Phaikoh kagavilna ahin. Ajeh chu kahin vel seilona hi Phaikoh kagavil a, mi lungleng kiti mai le, relief camp Burma lama pat a isopi ho lhamon jouva kaum chu kei jong nasatah a kakipah ahi. Jouvin kahung lhungin Pathen lungsetna jalin hiche, CFC, hiche District Headquarters a Revival Program a speaker kahin, hichun, kahung kile in, chulai mun a chun kakimang pai in video jong imu tauvin chule, tuhin Molnom KCC, Molnom Christian Church a hi, Pathen thu a, revival program a speaker kahin, hichea hi Thursday nilhah a pat na kakipat u ahitan, Friday, jani ahin, chule phat ni vei kamang tan, tuni lhah toh kaman kit ding ahin. Kipa umtah in, tulai hi revival program jong hi mun dang dang a ana kiche ji lai ho toh te dingin anom jep tan, hiti ding mong jong ahin, i umnau Lamka sung hi town ahitan, hichun sun nilhum lhum a kiman ho chu la hahsa ahin. Hijeh a CFC kachena hin, chule Molnom te hin revival program tia Thursday nilhah a pat na nilhah chenga kaikhom le Sunday nia ni vei kaikhom ti ho. Hitia revival program kimang hi nom kasan phatsahna ti dem, pha jong kasah e. Hiche hi nomtah a kimang ahin, eiho hi i thinglhang mi hina khat u, revival program i kiti bouseh le houin kikai, revival program i ti bouseh le Pathen thu jong hatah a seisah ding speaker ho ti chu, thinglhang a i an neh u tabang a na. Me atui thim ni le ha ne an neh ding, me atui lou le neh talou ding ti ho tabang a, hitabang a i um u chu dihlou. Chang khat a hi, oltah a hi Pathen thu a jong kiman ding ahin, kei mi lhasam kahi toh, tuchung kakimanna ho, jani chunga CFC a hin, chule tuchung hiche Molnom a kakimanna ho hi nom kasai ti jong chu, chomcha kahin sei ahin. Kakipah in, Phaikoh kachena hi kakipah dehsetna, chule revival program kibol dan, hitia kibol hi kadei e ti jong chu neokhat kahin sei ahin. Kei hi Pathen thun min eikou jin, hiche hi thepna chihna ima akinei pon, hijongle i hetsau, First Corinth bung 13 chang 13 in tun tahsan, kinep, ngailut. Hicheng thum hi um jing ahin, hicheng lah a ngailut athupi pen e ati. Hiche ngailut athupi pen jal a chu, hiche ngailutna jal a chu, thupi pen ngailutna jal a chu, Pathen thusei dinga eikikou ji ahin. Hiche hi kei jong kakipapi na ahin, nahon neiheuvin, kei imacha kahilou ahi. Amavang, ngailut thupi pen jal a chu, hitabang mun ho hi kachan ji ahi. Kakipah in, hiche ngailutna kiti hi, ating ding umlou ahi na. Amavang hiche ngailutna hi, ating teitei dinga kiseimo, Pathen lhacha tamtah aumin hijongle, hiche ngailutna hi, Pathen le mipi ten, ngailutna eichan pa vang hi, thengtah a sei dingin, natin jou jongle naho thu ahi amavang, koiman ting jou dingin kagel pon Pathen kathangvah in hiche chu, ngailutna jal a chu, chung khopi ten it jongle, i Pakai pa chu ngailutna jal a chu, hunga eiho ihung kimupi u ahi. Amen. Tun thu tamtah sei talouvin, hiche, ipi ham, lungmit a kamu sanga nom jo ding ti kasim chun sang kating kachate khun, potdoh ding mun khat kasei le, ingah lel tauvin na, la chun sang. Volume. Lungdon kahna mitlhi suh talou dinga, genthei hesohna jong kisei kit lou ding. Neh le chah lungkhamna jong um taponte, Zion khopi gam nom chu kalhun teng le. Lungmitna kamu sanga jong nom jo ding, Jerusalem thah keima chenna ding chu. Leiset hi kakholjinna ahi bouve. Setnan mun anei lou, o Zion khopi, kiseiset kimitthipna um talou ding, tahsa dammona ho jong um taponte, Zion khopi gam nom chu kalhun teng le. Lungmitna kamu sanga jong nom jo ding, Jerusalem thah keima chenna ding chu. Leiset hi kakholjinna ahi bouve. Hintui dung along e, o chu gam ma chun. Hin thingphung apah e, lui dung pang a chun. Alampi jong sana akisem ahi. Ngaijin kama ve kei, o Zion khopi. Lungmitna kamusa nga jong nom jo ding, Jerusalem thah keima chenna ding chu. Leiset hi kakholjinna ahi bouve. Kap lou thei kahi poi, chu mun ngaina a kadam ding ahi kei, chu mun kalhun teng. Ngai ponge kakahna hi leiset gam hi, Zion khopi gam nom chu kalhun teng le. Lungmitna kamusa nga jong nom jo ding, Jerusalem thah keima chenna ding chu. Leiset hi kakholjinna ahi bouve. Lungmitna kamusa nga jong nom jo ding, Jerusalem thah keima chenna ding chu. Leiset hi kakholjinna ahi bouve. Amen. Kakipah e. Loupina Pakai chang hen lang, ikihoulimnau chule vahchoi la isah u Pathen in ichan cheh uva dingin phatthei avel in eibohpeh tauhen, kakipah e. Damsel a ikimuto kah laiseuvin, nabonchauvin suntin chibai le jantin mangpha.